No tervist kõigile, minu nimi on muidugi Aada Tanel ja täna siis olen teie ees ühe uue tehnika ülevaatega ning siin juba mingi asjad kukuvad. Aga täna siis olen teine toomas just sellest täna laadist ülevaate ja see on siis uhi uus Z590 kiivistik, mis just välja kuulutatud on siin on ja just nüüd müügile tulnud on. Ja kes on ehitamas omale uut arvutit läbi mänguarvuti.ee, kasutage minu sooduskoodi haadatanna 25, saab 25 eurot ja ostate alla, siis parim hetk ehitada hetkel masinat näiteks äkki selle emaulaadiga. Ta maksab kuskil siukse odava arvuti hinda, ta on kuskil 390 eurot või ei, natukene vähem võibolla. 380 eurot äkki siin Eestis. Võibolla saab natuke odavamalt, aga kuskil siukse hinnaga peaks siis leppima. Nii et, mis teeb sellest plaadist nii erilise ja miks võibolla siis selle Z590 poole nüüd vaadata on ju, kuhu lähevad need Inteli uued Rocket Lake 11000 seeria protsessorid peale, siis ma sellest natukene räägin täna ja saate võibolla siis aru, kas on mõtet teil ehitada oma uus arvuti selle ema plaadiga või mitte. Igal juhul, esimene asi, kus kohas siis alustada, mida täpselt see uus Z590 seeria meie nii siis toob? Lühidalt üks kõige suurem lisa, mis minu arust selle Z590 kaasa tuleb, ongi siis lihtsalt PCI Express 4.0. Nüüd videokaartidele midagi väga see ei mõjuta, aga M.2 SSD, kes ostavad endale nüüd PCI Express 4.0 toega, M.2 SSD-d saavad nautida seda tohutud kiirused lisa, ehk siis asjad laevad võibolla natukene kiiremin lahti kui tavalise M.2 SSD-ga. Te saate PCI Express 4.0 kiirused enda M.2 SSD pesadele, eks? Ja sellel plaadil on neid nii mõndagi siin. See on üks kõige suurim pluss siin. Muidugi teine pluss on see, et alati kui need uued plaadid tulevad, alati insenerid on seal lahendanud mõistatus ja teinud plaat paremaks, kvaliteetsemaks, ilusamaks ja need on lisanud hüves ja asju. Nii et igati hea hetk uut arvutit endale ehitada, eks ole. Aga kus kohas siis kõige esimesena siin arutada? Ma ütleks nagu esimesena peale vaadates plaadil on ju, näeb väga viisakas välja oma massiivse sellise jahutussüsteemiga, mis siin peale topitud on siis. Lisaks tuleb väikene sukkane ventilaator ka kaasa, et saate siis maha jahutada neid VRM-e protsessori kõrval. Kui te kasutate näiteks mingit vesijahutust ja teie korpuses mingisugust ventilatsiooni ei ole, siis see ventikas vähemalt aitama. Muidugi ei pea seda toppima, kui teile on juba meie korpuses mingi korralik ventilatsioon olemas. Aga tore näha, et siukene lisa on juurde visatud siin. Ja RGB on ka siin olemas, eks ole, asuse aura sünk ja näed, väga viisakas siin välja minu arust. Ning kui liikuda siin veel edasi, neli mälu pesa, eks ole, kasutavad asuse seda Optimum 3 tehnoloogiat. Ehk siis asus lihtsalt väidab, et nad on veel puhastanud neid liine ja teinud asju palju stabiilsemaks, palju paremaks kui varem, nagu ikka, aga asus üritab panna väga suurt rõhku miski pärast just mälude peale ka, et saate siis enda arvuti mälust rohkem megahertse kätte ja väiksema latency, siis kui tahate üle kiirendada või midagi, siis saate mäludest palju rohkem kätte kui muidu sarnase plaadiga. Nii et midagi väga erilist otsalt ei ole, sest mälu ei anna midagi nii väga juurde, kui te seda üle kiirendate, aga iga väikene asi ikkagi tõstab teie arvuti kiirusteks. Edas liikudes me leiame siit 3 PCI Express pesa, eks kõik on siis, või tähendab 2 on siis PCI Express 4.0 16X kiiruse juures. Ja ma ei tea, osutades kui ma natukene vaatan selle plaati ja mõtlen nüüd, et iga aasta me saame nagu uusi plaate, kus on alati kuskil 3 PCI Express pesa tipp ka plaatidele on ju, miks? Nagu SLI ja Crossfire tugi on võibust ära surnud, milleks on meil vaja 3 pesa? Nagu me võiksime saada osad plaadid ikka, kus oleks 3 pesa, aga võibolla mingid tipp plaadid võiksid olla siis 1 pesaga, et nende 2 ekstra pesaga asemele võiks panna midagi muud, kui need PCI Express pesad, sest kes neid ikka väga kasutab on ju. Ja kui te kasutate, võite ju osta mingisuse
natukene teise versiooni sellest plaadist. Nii et võibolla seda nad võiksid tulevikus uurida natukene siin. Ja tulles tõesti nüüd siis selle M.2 pesad juurde, siis me leiame siit 4 M.2 pesa. Kaks nendest on siis PC Express 4.0 toega ja kaks on siis 3.0-iga. Ehk siis suhteliselt viisakas, kõik on siukse radikaal ka, et väga hea. Ning 6 tavalist SATA pesa on ka veel olemas, kes neid iidseid pesasid veel kasutama peaks. Igal juhul, jah, pesade poolest nii palju siis. Ja kui me tuleme siin heli juurde, me leiame siit Supreme FX Alk 4080 koodeki, 4080 koodeki, mis annab teile väga korraliku heli kvaliteedi ning Asus toob ka siis ekstra, mida teised plaadid ei too, on siis Asuse AI Noise Cancellation, Two-Way Noise Cancellation tarkvara. Ehk siis ta põhimõtteliselt siis, kui te ühendate oma mikrofoni selle plaadi külge, siis te võite tööle lükata selle Asuse AI Noise Cancellationi, ehk siis AI tehisintellekt ise puhastab teie heli ära, ehk siis kui teil kõrval mängib telekas või keegi räägib, või see, ma ei tea, karjub kisab on ju, siis teie mikrofoni see edasi ei tule, mis on suhteliselt nice, kui te olete nagu mingi, ikka mingi sõpradega mänginud on ju, ajus asja, mida te kuulete, on kuskil mingi köögis mingisugune kolinad asjad on ju, keegi räägib, aga te ei kuule oma sõpru üldse, kes lihtsalt ei räägi, aga mikrofon võtab üles kõik on ju. Siis see AI noise cancellation lihtsalt summutab kõik ära on ju. Try switching the AI noise cancelling function on and off to hear the difference for yourself. Two-way AI noise cancellation filters out unwanted background noise from both your microphone and incoming audio. This ensures you can hear and be heard with complete clarity for seamless communication. Ainus asi, miks mulle see tehnoloogia väga ei meeldi, on see, et ta summutab kõik asjad ära, aga ta teeb mikrofoni heli kvaliteedi kehvemaks. Nii et jah, ma ei ole selle pärast nagu seda väga... Nagu kui ma hakkaks mingit videot tegema midagi, kui reaalselt seda asja nagu kasutada, siis ma ikkagi eeldaks, et tuba on kõik vaikne enne, kui ma hakkan mingit videot tegema. Et sellest AI noise cancellationist ei oleks nagu mingit kasu ja siis sa lihtsalt nagu võtaks heli kvaliteeti mulle alla. Aga muidugi, see on lihtsalt valikuline, me ei pea seda kasutama. Aga kui te tahate, siis see võimalus on selle Asuse plaadiga siin olemas. Nüüd edasiikudes vaatame natukene siia emalvaadi taha ka, siis me leiame päris hunniku igast erinevalt pesasi. Mida on väga tore näha sellise hinnaklassi juures, emalvaadi juures. 8 USB tüüp A pesa, mis on väga kena. 2 USB tüüp C on siin. Siis samuti näeme ka neid Wi-Fi 6 E antenni pesasi. Väga lahe on minust näha Wi-Fi siin, eriti Wi-Fi 6 E, et kui te ehitama samale mingit lauarvutit ja ei taha mingit ekstra kaarte või mingit USB jullat kasutada, et Wi-Fit endale arvutesse tuua on ju. Ja edas liikudes veel helipesad on ju, optiline väljund on ka olemas, mis mulle väga meeldib. HDMI 2.0 koos DisplayPort 1.4 pesaga, kui te kasutate protsessorit, mis omab siis ka seda Inteli 750 videokaarti protsessori sees. Nii et siis saate neid pesasid siin ära kasutada. Ja veel paar ekstra sellikas nupukest BIOSi flashback nupp. Siis on siin Clear CMOS nupukene ja väikene USB pesa, siis mille kaudu saate BIOSi uuendada ilma, et arvutit nagu reaalselt tööle põhimõtteliselt paneksite. Või nüüd paate tööle, aga te ei pea pilti üldse nägema või midagi. Ja lisaks, jah, siin kaks 2,5 gigast LAN pesa ja nii palju siis pesadest, eks? Mida siis võibolla veel rääkida, mida siis Asus just toob meieni, on minu arust üks väga laha asi on siis Asuse see AI suit, ehk siis te võite ühe nupu vajutusega kiirendada oma arvuti üle ilma, et BIOSi siis minna. Tavaliselt kui inimesed tahavad arvuti üle kiirendada, peavad nad minema BIOSi ja siis manuaalselt hakkama tweakima üks aval erinevaid tuhandeid erinevaid valikuid ning sellel tema plaadil on keskendutud üle kiirendamisele. Nii et kui te lähete BIOSi, siis on tõesti teil sadu, võibolla tuhandeid erinevaid valikuid, mida siis tweakida, näppida, et oma protsessorist ja mälust siis maksimum kätte saada. Nüüd Asus on aga mõelnud inimeste peale, kes ei viitsi seda teha, on siis teinud tarkvara, mis automaatselt siis otsib
kõige parema siukse taktisageduse välja ja siis automaatselt paneb kõik BIOS-est kõik nupukesed , vilekesed asjad tööle . Ja manuaalselt saaksite võib-olla veel rohkem kätte , onju , aga kes ei viitsi seda teha , siis kaotate võib-olla mingi 10-20% maksimum efektiivsust äkki ja te saate ikkagi nagu väga-väga korraliku ülekiirenduse kätte siit , nii et saate mingi 3,6 gigahertsi asemel mingi 5 gigahertsi ligidal midagi sihukest , onju , nagu iga 24/7 enam-vähem , onju . Aga põhimõtteliselt jaa , selline korralik emamlaat , ausalt väga raske midagi halba öelda selle kohta . jah , hind on siukene natukene kõrge võit , onju , aga ta on uhjuust Z590 plaat , hästi palju pesasi , wifi tugi , PCI Express 4.0 onju , näeb korralik välja , väga korralikud komponendid on siin peal , korralik jahutussüsteem on peal , nagu absoluutselt siuke ideaalne plaat , millele ehitada korralikud Z590 süsteemi . nii et jaa , ainus asi võib-olla , ma ei tea , nagu võib-olla siis tõesti mingi tulevikus mõelge midagi muud välja nende kahe ekstra PCI Express pesa asemele , nagu ilmselt tulevad sinna mingi M.2 pesad , ma juba aiman , onju , aga võib-olla midagi muud uut huvitavat . Anyway , minu lõplik hinnang on muidugi jah , 9 punkti 10-st nagu raske on midagi muud siin anda , ausalt , väga-väga korralik plaat , okei hind ka ja arvestades kvaliteeti ja kõike muud ka , siis jah , miks mitte , kui võimalus osta üldse on , sest et kriisi ajal nagu väga tehnikat üldse osta ei saa , kõik on otsas igalt poolt . Anyway , ma tänan , et vaatasite video lõpuni siin ja kui meeldis , siis jätke üks like ja kui mingeid küsimusi on , jätke alla kommentaaridesse . Anyway , tänks , et vaatasite , olge mõnusad , tšauki .